Helo bawb a chyfarchion o Sir Gar. Mae digwyddiadau digynsail fel y llifogydd trychinebus ym Mhacistan a thanau di-reolaeth mewn ardaloedd lle mae sychder ar draws y byd yr haf hwn yn arwyddion bod y ddynoliaeth a'r lwybr hunan ddinistriol. Mae 2 ran y 2 o boblogaeth y byd, 5.5 biliwn allan o 8 biliwn o bobl, yn perthyn i gryfyddau sy'n addoli Duw greawdwr. Felly mae gyda ni gyfrifoldeb arbennig i ofalu am y creu, mwyn sicrhau dyfodol dynoliaeth a phob bywyd arall ar y ddaear hon. Mae cyfrifoldeb arno ni hefyd oherwydd mae'r bobl dlotaf yn bennaf sy'n talu'r pris ar hyn o bryd am y newid hinsawdd sy'n cael ei achosi gan y gwledydd cyfoethocaf. Ond mae'r hyn sy'n digwydd ym Mhacistan a man eraill yn arwyddion sicr o ganlyniadau byd eang yn y pen draw. Ni allwn anwybyddu'r fath rybuddion.